Aquí estamos haciendo lumbre, Isabela, Camila, para hacer unas ricas maruchan. Las 8 de la mañana para empezar a regar tu huerta. Ya los perritos ya comieron, hija, ¿eh? Ya comieron y ya están feliz. Vean cómo se va a quemar se va a ir quemando, y ahorita echamos a calentar agua para hacer lumbre. Vamos a hacer lumbre, hacer la desayuno. Vamos a poner